Kemang hudam-etlo don marli, matha damdun-etlo. La phone along kelangdun, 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 iphu masi arting thu-etlo. Kali anuttin asong ta hedi, Hemprek amen parno ne pupe. Anuttin asong ta Hemprek amen parno re. Lapen ke alanglitum kehang ajakong dotik dotik alanglitum. Hemprek longle tik netum sangse pu. Komat aparty lo ne kevanvekji labang ke chinine-detlo. Sitame neli abang te jo confuse asonsi dokoklo, angbong dokoklo jo. Laphan ta jok meme, laphan ta jok meme jo, laphan ta jok meme. Kali anuttin atum ta hedi Hemprek longle tik netum sangse pu ante kopulo ho. Anke hal ta nangchontuk lipo, Hemprek longle tik netum sangse jo. Anuttin aparty ta lason. Kopulo mati, anke komat aphanlo. Alanglitum kehang ase kili ke la do-et do-et ho la amek apapong longlong he. Hemprek longle tik pu kehang hang ahut he. Lasi jo. Kali anuttin aparty ta Hemprek kevanji aphan ke ington nangvebo. Lasi neli kamatha dam ateng pulote mo, apor nangkele ahut Hemprek nangkevanpi ahut ke anuttin aparty sitame amethang ajamburong along seng kethak chomcham pu mat pu Hemprek kevanji aphan. Hemprek he. Lake anuttin asong ta Hemprek si kehanglo mati di. Oi, inut bak asong ye mathathe pupe, Hemprek longle tik netum sangse pupe pu kave. Anuttin asong ta masi hang rap jo. Ho. Pake jo, lang amang pute thek amlonglo pu. Non song kimi pulote komatlo pute lake Sar Rajen Timung lo. Alangli pu sitame Hemprek ajoine tang kachesong dode sangse ho asap teng tonte. Lapen kehang alangli alang joi mit rang mit rang ano kehang. Ajakong dotik dotik ase kili do-et et alangli kehang. Hemprek longle tik netum sangse pupe ha. Kopulo ari kapang tang tang ho adung le dote hedi nangteng pon drop meme don marli atum. Jur lap. Lasi jo. Neli ke matha thekthedetlo, komat aparty aphansi nangkejok nangji ma. Election tebok helo, non nini nithom vetlo. Irui vetle kok ta melo, heno nelo, nangkelelo don marli atum. Si neliphan nangthan tha, komat aparty aphansi kejok nangji ma. Neli hem te hedi ador keso nai a-vote do. Pak throk do ho. Laso pak throk a-vote ke neli sitame pahana hok he. Ador sopik mati di la he. Amoilo do o laso a-voter ID he. Lasi neli ta komat aphansi kejok nangji ma, neliphan ta nangthan tha. Jokdun chompo neli ta. Neli kejok thekthe chinine-detlo. Ahir si pithu ong ong amat. Anuttin aparty, anuttin abangphu ta amat la Hemprek, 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 Hemprek pu ma hedi. Asong kaprek avedetlo la prek, prek, prek pulo. Masi jo, inut le nangchonplut ta laso alamlo, inut le nangchontuk ta laso Hemprek alamlo. Amat neli abang adi confuse dun-etlo. Thekdun longbomlo, non malom neli videos bonai ni nini lo la kelangdun loklo. YouTube le kangpu, Facebook le kangpu jo, my meeting. Dak ke mass joining kapangni tang ho. Ladak ke laso party lapu nangdun ruklo. Bai nungve ke bang 300 laso party pen laso nangkejondun pu he. Mat imek bonglong dun-et ho, iphu arting dun-et. Kali lapu party ta pupo, halaso party pen bang 500 nangjon-etlo jo. Kehailo netum ke, puji ho. Anke ako lapu adap thekthulong lepo, ako lapu party bang ta, halapu party pen lapu nangjon un-etlo. Bang 500. Kehailo ho netum ke, jo. Anke nanglitum matha tha. Komat aparty si kehaihe pu abang kedo mati di. Lata lo kedam dam tang ho social media along sitame itum theklonglo. Penang an viral lo kedam tang pusitame. Nanglitum sitame asapso langpon chom tha. Viral tanglo lapen ke nanglitum ketheklong tang a-video lo ke. Koipasi neli paklang pon chom ma pu itum chethan pon nang. Labang kethom komatlo pulote hedi nanglitum ta kachini-etlo lapen ke chini pamelo. Labang kethom thu ke kachosorsa ari chejong klok chejong klok atumlo. Adung le kedo te kacheteng phit kacheteng phitji pu an alanglitum bang kethom la-anlo jo. Sitame alanglitum chetong thu prong abang thu di kangnek ang alum kebat thu ke he jo. Ridam-et tong ta long thai ave. Amat manghudun meme. Rat atum sitame manghudun-et. Kopi arleng atumsi non het ke hadak amei meeting along kachosorsa thu kemat amihi tarpung an non abang ke bang kethom ingnek thu soisai jo. Lapuson do rat atum bang hedi manghu thu-etlo. Mat isi neli pudam nangji abang la kamanghudamji kalilo, lake kamanghudam athai si avelo. Ilitum Karbi hijan mati di, alanglitum pusitame Karbi a-ok avivek. Ilitum mei meeting along ke hedi, kachepahaiji aphan anuttin asong sitame anuttin si lam kethang kaprek pu lake. Amethang asong chepahaidetji aphan. Lasi chetonglok aling dun cheteng phit aphan chejong piding pidang pute lake henodak-po lake chelangnodak-po. Lasi lason kedo nangji ke kenangsotlo, ingnek soi ingni soi kedo nangji lake kenangsotlo. Sitame rat kachari asong pute nangtum ta chinilo lake. Political kapathu atum pute lake anuttin si aning kamatha belek. Nangnutin aning arlo si kamatha kaprek. Komane abang ke mathapo development aphan, komane abang mathapo longle phelang aphan, komane asong abang mathathupo hemprek aphan, komane asong abang mathathupo jo keche kebe aso aphan kiplungji. Jo, lasonlo do-olo kamatha. Alanglitum anuttin aning kamatha si belek. Rat kachari asong pute lapu. Lasi itum kemanghu damji athai ave lake, ilitum ning ke-oi damji athai ave, labang thom rapetlo ma alanglitum ning isivetlo puke kalilo lake, akaprek kaprek aparty, akaprek kaprek asong aphan kethurdunpo alanglitum pusitame. Nanglitum pusitame theklonglo, viral o laso video, anuttin a-Facebook, a-YouTube, a-Instagram along ta dikang pulo pute labangso photo, labangso video lang te lang athai masi ave. Ani jehak atum thu ke labangso photo, labangso video ketheklong ba aning ke-oi atum pusitame dolo. Ani atum ning kachethe alanglitum aphan vote kipidunji aphan kachesik. Sitame non ke jo itum kelang selet pensi, mate BJP pensi pache-ok rapet jo, lason kamatha atum pusitame dolo. Sitame lake ilitum kamatha dam nangji athai masi ave le, lahai ke ilitum kachini nangji, mate kabuji dam nangji adim ke lahelo. Karbi hijan ilitum e-ok evi ke isivet kachinghon nangji kenangsot. Mei meeting along itum chosorsapo, chipupo, nangli tame pupo, ha alangli tame pupo, sitame lahai ke alangtum kachudinji akam masi ave. Kachudin si chudinde gente alanglitum chudinde. Lasi nanglitum ta kachini dam nangji adim ke lapulo. Lasi lo neli abang jo, dak akahai lo dokok ma hedi pasilur duntur asonsi mandetlo jo de. Sitame hedi rong le do sitame lapulo, itum ke rong aso penang mati di jo. Meeting along abang dun khete lo neli abang ke ama la phone ne si pu otan ma pu doi dun varelo, lang dun varelo. Ish, laphan ta jok meme, laphan ta jok meme, laphan ta inghon meme, laphan ta inghon meme jo. Lapu jo ochom ma dokoklo, laso voter ID ne komat aphansi kepiji ma pu neli pemple neli mata ja. Ma aphansi pine ma. Neliphan comments along nangpitha de. Lasi ahir ingtang ong oh. Anuttin ta hemprek kevan aparty angsi. Lasi laphan ne jokje puta heno, laphan ne jokje puta heno. Si neli kamatha, neli along ta paktrok voter list do. Voter I card do. La pakthrok pen bang kethom mati di kethurdunji party he. Inut aphan pakni ni jok jok nangpo bon pulo. BJP aphan pakni, APHLC aphan pakni, mate hala Sir Rajan Timung aphan pakni jo, aphansi kamathalo. Sitame non matha chupa melo, lapu ke no inut aphan jokvet nangji pulo. Lasi komat abangphu aphansi kejok nangji ma, neliphan comments along nangpachinitha. Neli ke confuse detlo. Athe neli ke hem le kedo ta le akhai lo si kedo. Dak akhai lo pensi ha rong kachevang nangji. Jo. Sungpik. Laso rong kachevang gari bhara ke methang hajira chodun apoisa pen lo mati di lake. Itum ke sakuri dopo li rong aso pen methang hajira kachodun apoisa pen, methang khi dat pen apoisa. Ador so dak. Flight pulote lake inut pen 10,000 nangkokpo, kangjar pen vang pulote di inut pen 10,000. Anke bang throk pulote 60,000 kedamjuipo. Lamso li la 60,000 apoisa ta ongdung don marli atum. Itum ningkan isi komai let ma tike vang ma vangme vang anta. Train ticket ke phodunde ke di non ahut ke. Anuttin ta bang kedamji thurphrung ma hedi phodunde train ticket ke. Jo. Flight ticket si kedo. La anta kabor-iji. Lasi labang poisa ta neli ke 60,000 khoros nanglang pulote hedi jo. Lasi labangso 60,000 apoisa kakhoros ajoine ale do nangji pu. Ne methang jongjung ning ibu prup dak hajira oso cheba chot mensi hajira chodun apoisa mati di. Laso poisa kanahokji ke, lasi ale do nangji pu, lasi komat aparty aphansi kejok nangji ma, neliphan nangpachinitha pu neli lasi kehang kong lo. Lasi kadokave aphanta dome thakme kardom, neli pusitame Karbi Anglong chevangpo non tarik 3 ke. Nanglitum athengno along neli sitame nanglepo, komat abangphu aphansi kejok nangji ma neliphan comment nangpachinilo, inut kali banghini kali bang throk nelitum ke. Lasi comment box nangpachinilo. Dome thakme kardom.